Ai serai pas bosor ni serai 18 bosor ni borok bai talangai ringi talangai dep khaijagai ang tini ma phaida ji abo bukro thangnai mas ni 18 tariko gasa di nasa salok tam ka tong sa pampi oserai nyo osela sakang ka bunai hinai tongpo tei oserai buana sakang ka ang bugai kirijagi sarai gadar ba ke saiman ka oserai kos tongjak sogai thangnai sukuban dino ka ana saikana ka mane tharai super mane kesara basan kata na hati barsa dangke mane cirai nor bahai ke roman khabuno bon pen dogo bo ligila ga rakman kha ang buma ba sunai ba ngata mo hlimani kesang gon saung kang haken tongjagot omo tikutung rok bai sui ke sapa bu darok koloi ngka sakan nije ro bonjak ro hamkang ka proka sengta tamung ko bosawo jo sukuban dino bukrok thok koloi khale na naipuro amanda dalale ano telangai antopol khage jaranan telangai doga sawi pen no khuwe ma hai khlai ni chau chala ka bo jaga ni sala ke sudil chandra parani sudi sundar parani bini mutaba election debroma nagam ka santosh debroma hamjab da bini boyos ka pasangka 18 bosor gani cirai ni an cerai pas bosor chipo ko kelas pori taklanya sari romani angsa khamyangai talang maliya bathagi ma tongra kha dangke ya belum naro ko cirai ni min cirai ni putih kana oi o chala no le sede sungkan naro sala apuro onya jaga wa thoi kam khanyan thangjak to phanang bina mana ringai singka nin serai an serai nyamai khalai hoka ni mani no bina ma sawo ke bono ta sakro di tako bukhono pan ta sakro di ani bosara nogo ringai singra na ni ngka bosala no ang kol khaikya ani bani bosala logi tomaba kol khaimani bo haini sawo ang tabuk nogo phaya kubuma daring ngasing hoka nangtam khalai kalang ni mani ang kono khaya ma kok sana baga jano kol khaine bo horo hungkang hungkang ani seranya ta mo mai khalai kalang angjes ka pan nogo phagini mani bo kusi phaya gode gosika bo am hungke thana wa talang ise thana songra mo talang ise gosipo gosika na gosika mata bo ro tane sala boro bo tini ko do sopakya mata bo noro bini bagi tamo nai kono tam khani mo je police rong ni thaniwo je an tomon bebang bin sabang thepana mo sini am sani mle service ji bono bang kisa koimung sano bo jibiwo phayei ana naikene ningthong ani sakhamya ba te ani serai bo mahaiba bo kisa phayei ano nai ana kisa subasu laite mane nonga bisojit koloi sar emle sar bona bai mdc gang te sabo gones debroma bin thani bore subasu nai o sarno bang hanyo bon thani bang subasu sano bo phayei or jibi phayei ano naikene ningthong mata bongi ni cerai ni sakle boba hayo jigo to man ka hamda bo bomja te kalai tongka serai kha to kolom nong ka tai bin ya ke sabo hamya aka sate je phaimana abo phain tong ko tak phano doctor bo bithi ko noriya kho nai simi ji thango tini bithi de jana ka tak ta mo khai tong abo lang saima muliya doctor okla thangka mane tini bosor din ni ya gulo bosor saliya gulo jibi phai thangnai mas ni 18 tarik ni ko 8 tariko phagya ini mane uthana ni 8 tarik 10 tarik ke sal ni sikanglo jibi phai kata na ngasu salangang ke tam khai tongmani chalani buma suni ko boino siring khai tongmai man na kana selani buma no bukhumu thubi tongra khata ta sakro di hinai beta bonoro yokliya mas yogliya taise sonban sarigo bo ano ang takho bukhono sasinai mani ta sakro di hini hino ingke rang 200 taka talangai ano molom phan pai fologara di hai nongka ang rang no bo phirogoi rohoka molom phulma bai ingya chalani sasti henaro kabu nai mani tamo mono sara jibon jel kan tana mo saga abon sano chalani mo election debroma tai ko blog pongabo jompi blog